Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te seryeta iti alawas ana pauluan. Biyag, iti isla, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dagiti ka di nakalapang lakay? Wan bakit? Basit ita tinakalapan. Tadang amin mapaspasungadan na bagyo. Nagdadakkel ti daluyon iti tao. Anyarod ngay lakay. Maala, itulod nak nga rodon iti ayan ti bangka pangilugluganak, amang ipan iti ikan iti dakkel nga isla. Bitbitin nga rodan ta basket mo Tay tulod kan iti pagluganam abang ka. Darasam nga rod, tani. No ado ti makauna iti dakkel nga isla, nalakanton ti ikan. Basit lang nga rodon ti nakalapam, maabutan pa iti nalaka-apresyo. Ala, inta nga rodan bakit? Nakalugan ka din ni nanang iti bangka pangilugluganan ka dagiti ikan, tang? Wan anak. Mapan kakadimutan iti dakkel nga isla? Wantang, dandani man ang ti panag-eskwela. Ala, ikagumam ti makaturpos anak. Nakaro ti rigat ti mangalap no agbagbagyo. Saan tayo ang makakalap? Ikarik tatang, kayat ko ang makapantayo kumamat iti dakkel nga isla. Basit nga isla to'y ayan tayo. Nadadidigra, masapol ang mapantayo agbakwit iti dakkel nga isla. Sa nalaka amarga ay dito itakadaratan tatang. Saan a safety a pagyanan no adda bagyo? Wen nga rod, iso nga iti evacuation center iti dakkel nga isla ti paggigyanan tayo no adda bagyo. Adda kumamot mabalin tayo. Tapno makabalay tayo ijay. Bareng matunoy day tangara pa apyo tang. Nabayagan day tangara pahap mi. Ngam awan mat ngamin mabalin tayo. Awan paggatang iti uray pagpatakdaran la iti kalapaw ijay. Ngam dito'y isla ti kadaratan. Awan akin kuko at nababagyo. Awan mangiparit iti agpatakder iti kalapaw. Sa maysa, adu ti dadakkel abilog akakumpetensya ijay tatang. Ne, ada ka matgaya mo dito dakkel nga isla. Dasapa ka di ang nagrubo ti pampasahero a ferry boat. Wana, kadwan a pasahero kat estudyante nga anak ti mangalak akas kada tayo. Ay, nagbasit lang arodon ti masapulan tayo. Kubraan pa lang dagiti akin kukwa kadagiti pangiluganan tayo nga umay dito'y isla, tiyendaan, kan pagadalan. Isuda ti bumakbak na. Idinto ada tayo ti may lumlumlum iti riga. Naanya nga ruod kat isuda ti ada kwartana, anak ko. Makagatang da iti dadakkel a pagluganan akas iti ferry boat kan cargo vessel. Wan nga agpayso na. Nagrigat ti sasaadon tayo. Agpayso day ta anak ko. Dagiti marigrigat amang ngalap, awan lulong awan da. Kapu iti daytoy ariga. Ikagumaak ti makaadan. Tapno agbaliw mat ti masakbayan tayo. Apay nga da ka dito'y pagadalan ni. Rumbang ko mga ijay pagadalan niyo ti ayan mo. Insa mirak ti imbay. Tawan klase mi iti may sa subject. Awan ngamin ti maestro mi. Ngam ada klasik. Sumrek kami ninton madamdama. Umay kalaan kitaan. Mailiwak unayan kan ka. Di nakadimot ka iliw. Mailiw mat ngam masapul nga ito radta taagadal tapay. Mabayag pa iti pa nagturpos ta. Kasla di akong makauray. Iniyunay-unay dagiti dadakkel ko nga agturpusak pay. Kayat ko nga iyaon ida iti rigat. Nagrigat ti agigan latay ja isla tayo. Kanayon amalayos. Kapilitan nga agyan tayo pay lang ijay. Taisukat nga rod ti mabalin tayo apagkalapan. Iso nga aganos tapay. Ingkan iti pagadalan niyo. Agsakripisyo tapay. Anak, apay akas taunay aliday mo. Nanang, dakas ka di. No sarong karak ni Deborah ije pagadalan da. Kinalikaguman dagiti dadakkel na. Asaan kayo nga agadal iti maymay sa apagadalan. Taamangan no mailawan kayo. Iso atong palem kumamot ti kayat da.
Saan kami mat nga agaramid iti may kaniwas? Di mo maibagad ay ita, anak ko. Among batan ti agtutubo ita, nakurang da iti disiplina iti bagida, nang runa no kanayon da ngagkuyog. Saan mata, nanang? Ang masapul atong palam ti imbaga ti dadakkel ti kaayan ayat mo. Pagsayaatan nyo matlaang, para itinasaya at amasakbayan nyo. Agayan ayat kami ngagpaiso. Ngaman-mano kami mat ngagkita. At dan samad panggap mo iti kolehyala kanayon alumugan iti ferry ko. Kolehiyala ka di agnagan iti Devora? Di tamo tinadamag ko. Masapol nagdalan iti dakulak po dahi diya babae. Kasano ko ma? Ijay mo't may sa ferry boat ti paglugluganan na iti bigat. Tapang malamtaman. Awan pa'y kinayat ko ajak nagunod, Leia. No kursunadam day jay a babae. At damot kursunadak a lalaki. Akanayon mo't alumugan dito'y ferry boat. Iti bigat alumuglugan ni Devora. Kat di lalaki ako sunadam. Itinot malam. Aramidak mo't amin akabala. Tapno matagikwak day jay a lalaki. Nang taor ko naman. Uray sak mata. Awan makalapad kanyak. Armat ni Devora. Kanayon ko makita iti pantalan. Nukas di apa nag-aawid. Kan pa nagsasarak dagiti estudyante. At na nakaidanong kanyak, ang nagkita kayo kano kini Rome di pagadalan nyo. May pimasyar ijay, tatang. Maamakak namin, nga mga numaitulat ka iti kasinsin mo. Pagadadalan da, ngam sa balim at gayam ti nararamid na. Pagamuan ta nagsikog adi na oras, sana na nagtuloy ang nagadal. Saan ko nga ramidan day, tatang? Pangasim anak ko, numakiasawa ka matlaan. Ibagamon, tapno sa anak amang namnama iti awan. Sa anak pa'y ang makiasawa. Napatpatag ti masakbayan ti pamilya tayo. Agyaman ak no kasta ti kapanunutam anak. Da kami kumapamilyam ti panunutam. Inton makalungaw tayon. Nawayakan ton anak. Ikariktang, saan kayo apaayon iti tarigagay yung agbaliw kumamat ti panagbiag tayo? Pasensya ka na anak. Saan mo't apara kanyak laeng daytoy akid-kid dawag. Oo, apay amalmalday ka, guwapo. Apay ngay may kadito'y kabin ko. Dakas ka di? Siyak ti para dalos kadagiti kabin dito'y ferry po. Adda karbang amapan iti kayat ko apapanan a kabin. At dakar ba lang? Nuawan ti tao. Taagdalos ka nga. Ngamaddaak mo dito. Kas kala babae, taaras sagig kalaunay. Lalaki mat ti panagkitak ka nga. Saan mat abakla? Pangaasim. Aday wanak dito. Oo na yan. Kaya't mo kadi, tao may kaikan iti kanam dito'y. Makastrukak iti kusina dayto'y a ferry boat. Sa anak ang mabisin. Sa may sa. At dabalon ko ataraon. Madlaw ko nga daliday kadagita matam. Apay kadi. Ay ayatag ni Romy. Ngam patpatgag mati pamilyak. Anya ti kayat mo asawan? Lapad ka di ti pamilyam iti ayan-ayat yo ka ni Romy? Saan ko ngayon libak kadagiti dadakkel ko ti relasyon mi? Ngam kinid daw ni tatang, aliklikan mi kano ti agsinnarak dito'y dakkel nga isla. Gapo ka di iti napasamak iti kasinsin mo? Kasta nga ron. Kaslakat adamang sipsipot kanya, kat dumanon ka ni tatang, no kas dyan agkita kami ka ni Romy. Adda ka di guram ka ni tatang mo? Saan ko arumbang aguraan? Gapo lang iti bukod ko pagragsakan. Kas may sa nga ama, ti pagsayaatan nyo amin, ti adakan kwa na. Tinapod no nga panagayat. Napakuyugan iti sakripisyo. Isakripisyong ka di ti panagayat mo kan ni Romy? Apay,
Adda ka di relasyon nyo iti may sa kadag iti crow iti ferry boat. Dahita ngamin tinadamag ko. Awan, nanang. Ngam kanayon nga umasidag kanyak. Nukas diyang agluganak iti ferry boat. Sa bagay, adda trabaho na ijay. May sa akro. Ngam saan kong ayayatan, nanang? Amoy umat. Addan ka ayan-ayat ko. Tika di anak ti pada tayo amarigrigat. Damag ko, kat saan nga ayunan ti ama na ti relasyon nyo. Saan nga iti kasta, nanang? Ti kayat na. Kat saan kami pa yung agasawa. Madanong to kanulat ta. Adamot kit di kalintagan na. Tagad adal kayo kat ngarod. Ngam pati ka di pa nagkita mi, kat maiparit pa'y. Kasla sakripisyo dahi ta kanyak, nanang. Adaman nakadamaga. Adda kanumot relasyon di agnagan iti Devora ken Romy a kursunada. Pudno nga taday ta na damag mo. Apay adyak pa ida nakita anak kuyo. Saan mat nga ulbot ti tao anak kaibaga kanya? Luktalan man na pudno day ta. Tano pudno? Ikagumaan ta arak-arakan ti relasyon da. Talagang aramidap dita. Uray saan mo nga imbaga. No aglugan to pay dito iday di Romy. Padasa mapikutan. Igagarak met nga ibaybayag ti idadanon ti ferry boat iti dakkel nga isla. Sige. Padasak abarteken ti loko. Tapno mapikot ko. Inton mapanmanan dagiti estudyante iti dakkel nga isla. Siguradong aglugan to ti loko. Ke, isayang kat kuntumat kan tigandat ko. Ay, adda ka no bagyo asumungad. Ay, saan mo nga ipamalam ti ipapan mo ijay dakkel nga isla? Siguradong awan agbiyahin no malam. No kasta nga adda sumungad a bagyo, nanang. Ay, agrobwat ka nga ruden tapno makalugan ka iti ferry boat amapan iti sentro nga isla. Una nang. Sigurado amapan mo tita ni Deborah. Agawaam nga rod Sigurado ang masapa amapan. Taam mo ti tao asaan ang makabiyahe inton malam. Saan lakid di apalubusan dagiti Coast Guard nga agbiyahin ton malam. Para mutlaeng iti pagsayaatan dagiti tattao. Ti aramidan ti Coast Guard. Agsagana ka anak ko, taitulod na ka ni tatang mo iji Pierre. Masapa siguro ita ti robot ti ferry boat. Taam kanda ti sumungad a bagyo nang. Lakit di anak, iso nga isagana mo dagiti itugot mo, takaduan na ka ni tatang mo. Basit matiawit ko na. Uray din akong itulod tapno saan ang mabannog. Masapol akaduan na ka, tanasapa pa'y unay. Nasa isaya at no dakaduam. Uray saan kuman ka, takaasimot ang mabannog ni tata. Pakaragsakan nati mangitulod ka, Deborah. Ala, ingka agrubuatan. Umay kan, taitulod ka iti cabin mo, Romy. Saanan? Ibagamlangan, no sa dino akabing ti papanak. Si Kama, kas kala babae akabutong na ti lalaki. Kabalak ti mapan iti kabin, uray awan kadwak. Adakan ka dayta, ngam umayak matlaang ijay no addain nakitulod. Sana pa mapan iti kabin. Agyanak pa ilaan ni Jebiodek. Oray siya, agyanak mat ditoy. Saan ka diya kayat mo ti mapan iti kabin? Kayat ka ngay tulod itay. Ngam gaputa di mo pa'y kayat ti mapan, danggayan ka pa'y ditoy. Asidagtan iti Pierre. Adulakit iti karga iti ferry boat. Tamay salaang ti agbiyahe ita. Wan tatang, umunag kayo ka di pa iti ferry boat? Kayat mo kadipay nga itulod ka iti uneg, anak. Saan ang tatang? Agyaman ak iti panang itulod yu kanyak dito'y Pierre. Kayat ko matimapan iti view deck ti ferry boat. Sige, di damat siguro iparit, tadakmat nga itulod yu. Amamok ti may sa kadag iti crew ijay.
Barang no adda ket palubusan nak. Urek patinggak lang iti view deck ti ferry boat. Sige, tatang. Intayo nga rudan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryeta iti alawas ang napauluan. Biyag, iti isla, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo, ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Di napalabas. Agayan ayat da Romy kan Devora. Ngam kinid daw ti ama ni Devora. Aliklikan da paylaan ti agsinarak. Tapno maigagda ti panagadalda. Iti sabali abangir. Ni Ivan ti kapitan iti may sa ferry boat. Kat may samat akro ni Leia. Agpadamad dagito yung agkursunada kada Romy kan Devora. Iti may sang aldaw. Intulod ni Tata Pedro ni Deborah iti Pierre. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta iti alawas ang napauluan. Biyag, iti islas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Amamok ti may sakro itjay anak. Barang no adda, ket palubusan nak, nga ure aging galang iti view deck ti ferry boat. Sige, tatang. Intayo nga rudan. Kanayon ka nga gananad anak ha. Nang runa ket addamanin sumungat a bagyo. Da kayukit di tatang. No umayan ti bagyo. Mapan kayon adagos iti evacuation center. Malayos man nandito'y basit nga isla. Wen anak, basta nagserenan ti mangilugan kadagiti tattao, mapan kami mat adagos kininanang mo, ken dagiti addim. Imbag to no makaturpusak, tatang. Agtrabaho ak iti dakkel nga isla. Ijay tayon tungag naad. Sabay ko maanak. Isungay gayud mo ti agadal. Tay kagumaak mat ti mangisakad iti panagadal mo. Ni Deborah kan ti amana. Sumungat da dito eh. Masapol adidak makita. Bumaba ak ija kabin. Oh, apay adinardaras mo ti pinmanaw. Papanangan. Mapanak iti kabin. Agsubli ak to inton madamdama. Umayak mat nga rod. Adain nakitaan ijay ayan ti kabin. Apay nga itaka lang amapan. Itay kapay anak katakdar iti ayan ti biodek. Italaang mat anapanunot ko. Dakis ka di. Subyak to ni Deborah inton madamdama. Nung makapanaw ti amana. Anyati ko nang. Diyak na awatan. Ipigpig man. Awan, addalan na lagip ko. Hi, Deborah. Siya na Evan. Ti kapitan iti da ito a ferry boat. Ambom tinagan ko, sir. Awan ti sana makamamuken ka, miss. Kayat mo asawan, sir. Ambom amin anagan dagiti miss ditoy. Mamuat laeng. No kayat ko nga mamuen, Miss Deborah. Tapay ko mga interesado kay tinagan ko, sir kapitan. Amom, nagpintas ka man. Dave, sweetheart. Oh, Romy! Ada ka mat ditoy? One sweetheart. Ala, intan ijay baba. Tapno maidisum dagiti awit mo. Okay.
Sige, Sir Kapitan. Hmm? Mapan kami, pay. Api anak kalpangit ka. Madin sakit ti aldaw mo ita. Mayat ko man, no san asim mangpet da dya, Romy. Dinadaal na ti aldaw ko. Aywan, nakita ka naglogan ita eh. Mayat ko man ti rinabak may tay kini Devora. Ngam simmangpet kit din. Dinadaal na ti diskartek. Buisit. Malas ang arod. Sapay isayang kat ko kumati plano kita. Kasanun, adamot bantay na. Bastag sagana ka. Inton sumaron no abiyahe. Aramidan tan ti plano. Ilikaw ko ti ferrybot. Tapno mabaybayag ti panagdalyasat tayo iti tao. Kat, maaramid ko matanti plano ng aramidan kini Romy. Kat nawayak to matan kini Devora. Awanan ti laped. Dalusan ta ti dalan ta. Tapno nalaka ti dumalyasat. Kukwa itaday dya aromi day ti agundaway. Ngam kukwak tumat inton sumaro na. Iso asaan nga agsigsigurado. Dito ika. Tapno agin na si dagta iti kabin. Sa bali ti panagis-isem day a kapitan ti ferryboat kan ka. Kaslang City mabisin aliyon. Sobra mat na mabisin alim. Sa anak mat amakan, tapno pagbibisin anak dayja a kapitan. Deborah, liklikam kumaday a kapitan. Maditigandat na kan ka. Pagkunamat, ama di tigandat na. Madlaw ka naging titigtignay na. Basta, kaslal yun ti panagkita kan kwa na. Tapno di mo mat ko na. Sige, likli ka. Ayaman ang unay, sweetheart. Ay, nakita kayo itay ka ni tatang mo asumungad. Iso adi nagdaras ko tibing mo ba? Dito ayan ti kabin. Kabutang mo ka din ni tatang ko. Saan mat? Nga mamangan no agdwa-dwa. No makita na nga agkalugan ta iti ferryboat. Maawatam ko man ni tatang ko. Amken na ngamin ang mapasamak, tinapasamak, iti kasinsin ko. Nakalako ka din iti ikay. Well, ang adamay may sa asaan anak ang bayan. Diya aglaklako itinatang di taigid ti tiyendaan. Inakpay singiran. Malaing kaharod singiron na. Tamapantan ni JP. Ang mga numapanan ti pagluganan ta cargo vessel. Ay, win tanangin ni nati pang pasahero a ferryboat. Aywan taadda kaming kabin ang mabalinta pagiladan. Ije ngay pangilugluganan da iti ikan kat adtugaw talatan no sa dino dita. Sige, inak nga rudan. Urayin nak ditoy, taagkuyog ta amapan ijay piya. Ali, taadapay nga rod mapangkugatangan. Agkita tanton ditoy. Sige, aginuray tangarod ditoy. At datayong dito'y dakkel nga isla. Itulog kan iti pagdagdagusan yu abalay. Saan tawan mat nadagsan nga awit ko. Amangan nadamanan mangidanon ka ni tatang. Diyak kaya't asairan tirik na ni tatang ko. Sige nga rod. Tama panak mo't iti pakidagdagusak. Saan kan nga gliday, sweetheart? Agsakripisyo ta ko, ma. Anya nga rod nga eh. Sige nga rod, sweetheart. Ay, manupay atawon akas to'y talatan. Bayam, tainton makaturpos ta. Uray saan tanton nga agsinsina. Kaanon to nga taday ta? Inton madanon ti tiyempo. Kalpasan ti ulap, agparang tumatlaang tilawag ti init. Kaslasan amadanon day ta alawag ti init ako nam. Saan ka amaawanan itinamnama? Kabayatan asi bibiyag ti tao, at dalat tanamnama. Nakitak ti kaayan ayat mo analiday, idinasabat ko. Ada ka di saan yung anak kinaawatan? Napaaylaang, takayat nak nga itulod ija pagdagdagusan tayo, ngam imbagak asaanan. Anya ka di tidakas na itulod na kay dagos tayo. Jaklaan kayat asairan ni tatang ko.
Ada ngamin mangidanon, no kasi nga agsinarak kami ka ni Romy. Anya? Asino ti atapo mamangidandanon? May sa siguro kadagiti estudyante nga agapo ijabasit nga isla. Sip-sip mo't day ta kalugaram. Awan ka di kinaapam kadakwada. Sa anak mo taman nakiapa? Ngam, ado ti agkursunada ka ni Romy. At apag amay sa kadakwada ti mangidandanon ka ni tatang. Intun umay alawas. Isayang kata ti plano ta. Itanyaman nga oras, nakasaganak. Sa dino ka di ti pangipanam to iti ferry boat. At dapat isla iti aglawlaw. Mabalin ko pa nga ipanijay. Agrikos tayo. Sige, intun umay alawas. Aramida kon ti plano. Aramidan ta ko nam. Sigurado nga iti malam nga agbiyahe ti may sa kadakwada. Tawan ti bagyon. Imbaga di ka dum akapinan. Apasara iti ferry boat nga igam na ti paglugluganan ni Devora. Ti biyahe apang malo. Mabalin ko mati sumrak ijay. No agrana kami iti pantalan. Damagak iti kapitan. No anya nga oras da makadanon iti pantalan. Sa bagay, agagayam kayo matkat di amin akakapitan ti ferry boat. May salaeng atawan, malpaskan iti kinapulis nga alalaem, anak ko. Unanang, may santo a pulis to'y anak yo. Ket, awan ka diti planom a pumanaw iti daytoy nalaka a malayos nga isla? Amin na makaturpos. Pumanaw da ditoy, tada trabaho da. Dagiti lang mabatbati, kat dagiti mangalap, ngawan pagtrabahuan da. Wen nga rod, kakaasi ti agyan ditoy. Tano adda bagyo, masapul nga umalis da ija evacuation center. Intun addan trabaho, ikarigatak ti agbalay ija dakal nga isla, nanang. Pumanaw tamat ditoy. Angam agsubliak ditoy, taditoyak agumatgatang itiikan nga ilaklako. Umay ka lang gumatang. Ngam agawid kamot lang iti balay tayo, numakabalay tayo ija dakal nga isla. Ay katuan na sayang met no agtugtugawak laeng. Kabaelak pay met ti agtrabaho. Makaginawan tumat lada tao. No makalpaston ti anak ta iti kina-nurse. Sapay ko maalakay. Makatawon pa'y mo ti urayon. Mabiit lang nga orayan ti makatawin. Sapay ko mga ron, taado akanayon ti makalapam. Tapno makaanay nga aramatan na iti pagadalan. Isong haroda ka na yun nag-overtime. Tadulat tamat ti makalapak. Pudno unay ti kunam. Makaginawal haang da tao, no makaturpos ton di anak ta. Sapay ko matawan ti tubang. Maudin atukad na iti koleyo. Saan ka di aday tati sang kapanunot mo lakay? Tapno di ka matuukan nga agururay. Jack rod maliklikan bakit? Magagara naklauna yan. Ada ka di plano mga agabrod no makaturpos tayo? Saan pa'y aday tati arapaap ko? Awan pa'y aramatot nga agabron. Ay, kasta ka di. Anya ka di kang runaan nga arapaap mo. Arapaap ni tatang, makabalay kami dito'y dakkel nga isla. Asidig iti tiyendaan kan pagadalan. Day tati pagtitinulungan mi. Sa bagay, narigat ijabasit nga isla apagyanan. Tanala ka kano amalayos. Nababa ka no ngamin. Day tati pudno. Ngam kapilitan. Tayso ngamin ti pagkalkalapan da tatang. Ikararag tayo ang makaumay kayo ang agbalay dito eh. Agyaman ak unay kan kagayam. Nagsayat kagayam. Semestral break mi, nanang. Mapanak ija dakal nga isla. Takasarita, ija pagtrabahwak iti part-time. Ag part-time job ka, kabayatan ti panagadal mo? Wala nang. Saan abale? Basit lang mat nga oras ti panagtrabaho. Saan mat amaapektaran ti panagadal ko?
Basta saan mo abay-bayan ti panagadal mo Tanay, dandani kan agturpos. Unanang, saan kayo amadanagan? Dandanin pulis to anak yo. Ay na, maragsa kanak, numadanon tunday ta at tiyempo, anak ko. Sige nga rod, nanang. Patuloy akon. Barang makapagtrabaho ak iti part-time. Lumugan ka kadi? Saan ka di nga awan klase yo? Ta semestral break yo? At da sa bali agagarak, ijay dakal nga isla. Kasta ka di? O sige nga rod. Umuli kalatan iti ferry boat. Agyaman ak. Nandito yak pala ang biodek. Adakan ka dito. Ibagam lang ang noon niya tinapilim akabin. Ta ituludan kalat ta iti danumuno kayat mo. Ang nagpaiso. Awan danong ko. Sige. Ituludan nak nga ron iti danong. O sige, karga akto ti basit a water jug. Taiyag ko ijay. At damot tan disposable a baso ijay. Agyaman ako unay, miss. Awan anyaman na, Romy. Apay amay tiisam mo amasabat ko, ha? Umay ayon kanyak ti gundaway. Adda di takabin ni Romy. Di mawat iti danong. Ada ited ko ken ka. Ilaok mo iti danom. Anya dayta? Aping ilaok ko. Tapno di na madlaw nga ilikaw ko ti rota tayo. Ipagnak iti medyo adayo ti ferry boat. Kasta ka di? Sige. Saan nga ta makatlang? Saan? Tawan ti raman da ito ilaok mo. Pulbos na ita. O sige, yig mo nga rudan, tamapanak iti kusina. Mangala ak iti water jug, karga ak iti danong. Sige. Tandani tayo agrobwat. Anya pa'y nagitis maruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te serya tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti islas. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idi agturong ije pantalan da Deborah kan ti amana. Nakita ida ni Romy, kat dinardaras nga ron ni Romy ti imunag iti cabin, ti ferry boat. Idi agsarsarita da Ivan kan Deborah iti biodek. Imasidag ni Romy, kat nasuron ni Ivan iti nalimad. Nagtulag mat da Ivan kan Leia, nga da aramidan da, kontra kan ni Romy. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Bihag, iti isla. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sana makadlaw day jay. Tawan raman da ito ilaok mo. Pulbos da ito eh. Yig mo nga rudan, tamapanak iti kusina. Mangala ak iti water jug, karga ak iti danong. Ika nga raw din. Dandani tayo nagrubwat. Masiguradok ngagbaligi ta iti gandat ta nga aramidan. Rumbang lang. Ala, aggunay kan. Isagana mong ti danom nga ipainom mo iti biktimata. Saan mo mat nga awagan iti biktima ni Romy, Anya nga rod ngay. Alangan met a suspect.
Nay, ado matila kong ita nga ikan. Naranaan da Pedro ti panganti ikan ijay taaw. Ay, medyo mabayaganak siguro itakaglako. Naawan ti manggulpi itilako. Ay na, naswertyan nyo mat nga rod ita Day tangarod mo ti imbagak kanila kay. No dadto mga men, basi ti makalapan na. Talaga akasta ti mangalap. Numaminsan swerte. Numaminsan mat malas. Wan nga rod taltalag pa'y lagi da trabaho na itidakkel nga isla. Oray sanda makigasang-gasa, addan pagsamakadanda. Bareng no makabalay tayon tumot ijay dakkel nga isla. Ay sapay lako mga rod. No panawon ti panagbabagyo, awanan ti pagsapulan iti basit nga isla, tadadakkel dagiti daluyon. Wen, ay, nagrigat nga agpaiso ti sasaadan tayo iti basit nga isla. Anya ka di intad mo nga inlaok ko iti inuman ni Romy. Pampaturog dayjay. Ipantakit dijay sa bali nga isla. Taibulos taijay akas lataraken. Ngam sana kasta titulagan ta. Idi na panak ijay kabin kat nakaturong. Jakmat mariin. Mabayag sa makariing dayjay. Ay sinalbag ka. Kunak no pagpasaran tatintad mo nga agas. Saan matapampatulong? Ay jaske. Di mo ba't ngamin dinamag no anya jentad ko? Inlaok mo matlatan. Ay jaske kakit di. Kat pangipanam iti ferry boat. Ay saan mo nga ilikaw? Siyak ti nakaigamit ti kontrol na iti a ferry boat. Awan mabalin mo? Anya ita ti planom? Kat nakaturog mat ni Romy. Nalakalaan. Mapanlaang mat bumisita iti sa bali nga isla. Ay saan ang mabalin? Isublim ti ferry boat. Apay ay adi ka makaidna. Ada ka di parikot mo. Ay, jakman amo. Ang kalat anak ti bayo ak. Kat nalagip ko ti anak ko. Saan ka di nga day basit nga isla? Ada na panan na. Napan nakinita di pag part-time joban na kabayatan ti panagadal na. Sa dino ka no? Ijay dakkel nga isla. Nakadanon nga tan iti ibagbaga na apapanan na. Ay, apay nga kasto iti marikrik na. Pagkalma amlaan tarik lang. Saan ka magdandanang ta makapadakas? Mas daawak nga rod. Taitala ang ama pasamak ti kastoy. Anya DJ? Inak man kita ay pidagduma ako sa ti ferry boat. Anya tinapasamak? Diyan ka mo. At dadakkel abato ang nadalanan tayo. Nadung partisikigan ti ferry boat. Kasla adda danong nga umunag iti ferry boat. Inta kita ano niya ti maramidan ta. Parang matapalan tayo pa iti abot apag naan ti danon nga umunag. Adon ti umununag adanong. Dakkel ti abot. Ay, umawag ak iti rescue. Saan ka pa nga umawag? Iwaras na pa iti life jacket kan salbabida. Apay pumadyak umawag. Kat delikado tayon. Maamuan da sa bali arota tinagnaan tayo. Saan ka din na imbagak namin? Asaan mo apatuluyan ti magna iti sabali arota? Na ibang tayo lakang nga ron iti dakkel abato. Darasan kiti. Agkunay kan. Nagkalma ka din tirik nam. Agkaba-kaba ajak maawatan. Uminom ka iti ado-adanom. Makatulong kan ka da ita, tapno makaginawa ka. Iminumak itayon. Ang kaskas di mo't akastoy lata tirik na ka. Mala, agtugaw ka lata dita. Agrelax ka. Saan ka agpanunot iti makapadakas kan ka? Sigod kat no amo na nga dak dito tiyendaan. Umay nagtulungan ditoy. Saan ka di ako nang nga adda sa bali agagara na dito'y dakkel nga isla? Iso siguro asaan anak ka umay. Ngumato tayo amin iti Virdec. No sana may remedyo.
Kapilitan nga aglugan tayo ti salbabida. Kat agkamang tayo iti isla. Adda isla iti asidag. Daro sa inyo. Agkamang tayo ijay. Tulungan na. Baduan tayo iti life jacket ni Romy. Nakaturog pa lang. Payamditan. Ngumato ka din. Hindi nagtulungan. Ibagak iti investigador. No adda aging investiga iti naramta. Oh, sige. Darasam nga ron. Badwantan iti life jacket. Wen, darasang! Aglangay tayo nga ang turong itis na. Alangin nyo dagiti salbabida yo. Tapno adda katulungan nyo numabannog kayo. Kasano itan ni Romy nga imparabaw mo iti salbabida. Ibarsak ta ka din iti tao. Anyang iwasak. No makadanon ti danon dito'y ayan tayo. Iduron kon nga umadayo. Umay to sigurong ti bakor nga inawagak a rescue. Inyawag mo ka din. Una, sakbay ang maibabad iti danon iti takaw ti cellphone ko. Inyawag kon. Dandani sigurong ti bakor amang rescue pada tayo. Sigurado ang makaswanan. Nasabali tinagnak. Sinalbag kiti. Imbagak namin asaanon na nakaturog ni Romy. Kasano ang maaramid ko ti plano kat nakaturog. Anyaya nga min ti planom. Ha! Di kan ang daman. Tani, umayon ti danong. Oh, makitang ka dito masidag. Bapur dayjay. Adang rescue! Ada kayo matanana. Nakalako kayo ka din? Wen anak, ada dyan ang gulpi iti lako. Ila ako na kano iti kabangibang adiso. Mayat ang arod nanang. Saan kayo anabannog? Wen anak, masya na kanilisa. Agdandanag unay. Saan ka di pa yan nakalako na? Nakalakon. Gamadanagan, tasaan ang nagpakita ni Romy kankwa na iji tiyandaan. Napan kanumot, iji dakkel nga isla. Anya? Apay anapan ka no ijay nanang. Awan mat klase. Adda kano napan nakinita a pagtrabahuan na, kabayatan nga agadal. Saan nga taan napan ijay dagos da? Iday tatijak mo anak ko. Agdandanag unay ni Lisa. Agkaba-kaba ka no. Lumnadan ti Feribot. Languyan. Iduron kun ti salbabida ang nagyanan ni Romy. Nakagalod mo. Saan ang matinag? Adadak ka lang pati. Ang turong iti ayan ni Ivan. Ay, delikado da ito yan. Partakak ti aglangoy nga umadayo. Agriing ka mo tin Romy. Tapno makalangoy ka. Marigata na ka mangilang-langoy ka na. Palyawak man ni Ivan. Tsak matan makita. Ay, umayan ti dakkaladalo yun. Ay, tsak matan makita da Romy ka na Ivan. Ayan na ta ni Romy. Pinagsina na kami ti dalo yun. Ay, balasan ko. Imbag ta nakita ka dito pantalahan. Apay ka din nana. Limnad ka no timay sa aferi mo. Edi kalman. Ang mga no adda ijay ni Romy. Anya? Agpaiso ka di day tanana. Awan ka di pay ni Romy. Awan pa'y nga rod, balasan ko. Iso ang madanagan ak launay. Papanak man ija opisina ti ferryboat ijay pier. Gamagag iti manifesto. Aliman nga rod, balasan ko. Madanagan ak unay. Alang arod nana, agkalma kayo. Tay nakdamagan di ta opisina da. Adda ka man dito pantalan. Adda umay mo sabtan? Aguri ka. Apay akas lang taranta ka. Karaman ni Romy ang pasahero idilim na the ferryboat. Anya? Adda yung mo tinakapasama kan tilimnad. Saan aditoy? Dahita di imbestigaran da. Apay kanu anapan ti ferryboat ijay. Asi dagiti sabali nga islay jayan. Apay nga iti tinagluganan ni Romy. Dahita nga ron ti pagsidsidaawan mi iti ina ni Romy. Kasano nga ron itadaytan? Urayan tayo ti update ti nag-rescue. Barang adda ijay. Inawagan da ka din no paumayan tinag-rescue? Saan pa'y? Tada ka no pa'y missing.
Agwanawan da pa ikano iti vicinity tilim na da ferry boat. Sapay na bigsa ka no ti dalloyon ijay abanda. Apay akas ta ti rupa manag. Anya ti parikot. Lim na tinagluganan ni Romy a ferry boat, tatang. Ket, anya ti napasama ki ni Romy. Maamuan no sumangpat tinag-rescue. Kasano ana amom dayta? Nagkita kami kanina na Lisa ija pantalan. Napan mi dinama agnumay sa ni Romy a pasahero iti limned. Kat kumpirmado amay sa ni Romy a pasahero, tatang. Apay nga taalim na ti ferryboat. Awan mo't bagyo. Dayta kano ti imbestigaranda. Adayo kano ti limnedan ti ferryboat. Taas sidag iti samali nga isla. Sabali nga isla ko na. Apay anapan ni Romy iti sabali nga isla. Mas daaw da nga ron. Tasabali kano arota tinagnaan ti ferryboat, tatang. Nadadael nga ta ti ferryboat. Iso anapan ni Jay. Anya nga ta ti talaga anapasamak. Apay nga daak dito igit ti baybay. Adda life jacket ko. Anya ti napasamag. Adda makita iti medyo adayo. Nakaida lalaki. Kat adda mat life jacket na. Ay, asit gak. Agda magak. No apay nga adda kami dito igit ti baybay. Timot kapitan ti ferryboat dito eh. Putod ti may sasaka na. Agdardar. Tulungak. Ikarigatak nga ipan iti sirop ti kayo. Napudot dito'y kadaratan. Masapol ang ma-first aid at ti saka na. Masapol ang ma-first aid at ti saka na. Tama nga numaandasan iti dara. Mangbiro ka kadag iti mabaling kong nga iyagas. Mangbiro ka iti bulong ang mabaling nga iyagas. Ayan ko. Jack amusar. Nakita ka ije kadaratan. Isong anyag ka dito'y linong. Anya ka diti napasamak. Apay nga data dito'y. Apay nga awan ti may sa asakam. Unay ti saka ka. Aguray kayo dito'y sir. Adda amok abulong ang makaagas. Mangsapulak. Tapno maagasan ti sakam. Dara sa marod. Sige sir. Urayin nak dito'y. Anya pa'y nagitis maruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te serya tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DCWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakaturong ni Romy gapo iti inlaok ni Leia, iti ininom na adanom. Impagnamat ni Ivan ti ferryboat iti sabali arota, kat nakadong parda ito iti dakkel abato, kat naabutan ti sikigan ti ferryboat. Inkarigatan nga rundag iti nakalugan, tinaglangoy, amapan iti sabali nga isla. Ididimakkel ti daluyon, nagsisina da Leia, Ivan kan Romy, kat dita, naisadsad da Ivan kan Romy, iti igid ti baybay. Papagayam,
Denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Pinisang ko ti kamiseta. Kat isutin rapat ko di tasakam. Awan ti badomon. Napatpatag ti panangispal ko kan ka, ngam ti pagsukataka. Agyaman akit ka. Awan ang yaman na. Sige tainak ang birok iti makaagas a ruot. Tapno iagas ta di tasakam. Sige. Dayta tao ti makakapo. No apay alimned ti ferryboat. Anya nga ti aramida kan kwa na. Nga magkakapsutak. Imbaglangan ta tinulungan nak. Inyagnak dito'y linong. Naututo talaga ti saka. Kinagat naktumit day jay apating. Awan na talaga ni Romy. Missing. Di da na sa pulan ijalim na dan ti ferry boat. Makipagladingit kan ka. Ngam kunam ang nagkamang iti isla dagiti daduma. Saan ka di akaraman ka dagijay? Awan ka no gayam. Kung natiagnagan iti Leia, nga dua ka no ti mapukpukaw. Ni Romy kan ti kapitan ti ferry boat. Awan ka di nakakita kadakwada ado ha? Kuna ka no ni Leia iti investigador. Aga asidagda ka no nga aglalangoy ka da Romy kan ti kapitan. Matlagayan. Apay anila ang Leia ti adda. Imbaga na kadagiti investigador. Anakita na nga daim masidag adakkel apating iti kapitan. Pating! Ay, Diyos ko! Amangan nga rod no. Ay na, yadada yung apo. Dayta nga rod ti jak matuod a panunutan. Adda na alak abulong. Pitpitak. Taitapal ta di tasakam. Tapno saan nga agsayasay ti dara. Saan nga tangad adda maka-infection day tabulong? Saan? Tanapadpadasa kung daytoy abulong. No adda sugat ko. Pitpiten nga itapal. Agsabihan ti panagdara na. Siguradong laing. Ang mga no imbis amagasan ak. May infeksyon ak pa. Saan? Ay gayam. Pinadas ko tinagsawar. Tabarang adda makitak a tao. Ngam awan makitak. Awan sakit agnanaw dito nga isla. Ada yung amin dito Kasanon ti panagbiag ta dito Awan pa'y umay abarko dito abanda. Adda nakitak apun ti saba. Kanda duma pa'y aprutas. Nga ti bunga na. Ngamsan ko nga amo. Mabalin amakan. No kanan kano ti bilit. Wano bakas. Mabalin amakan. Adda nga ron nakitak ang naluum asaba. Ngam na nga to. Adda bakas kan bilit amang mangan. Sapay mabisina kon. Sige. Dito'y kapailaang. Tainak mangala iti kananta. Imbagtada ka diti pantalan, basang. Insardeng da ka din ti agbirok kadagiti duha amapukpukaw. Kinid daw ko nga dapay kumamapan mangkita, nana. Kuna nga min dagiti nakadanon iti isla, nga awan ka no tinakita da kada Romy kan ti kapitan. Kaya't ka di asawan dayta. Adya akon makita ti anak ko. Jak maawat, nana. Sapay ko tanay sad-sad da iti sabali nga isla. Ang adayon ti sabali nga isla, balasang ko. Di tayo lamo, nana. Ang mga nunayanod ida tinapig sa adaluyon. Sapay ko maabalasan ko. Ngam iti kastoy akabayagnan. Si bibiyag na pa'y nga ta. Nag-request ang ano mabalin. Adapay ko mamapanagwanawan iti daddo mga isla, nana. Masya nakadali sa kan Deborah. Di da makatalinaga po iti kaawan ni Romy. No apay ngamin anapan kano ti ferryboat ijay Adayo matijay. Adupay ti dadakkel abato iti dayja banda. Day tangarod ka no ti imbestigaran da. Ni Matleya ti pagdamdamagan da.
Gamdandan ni saan kanumot ang makasumbat. At damang ibagbaga, ang maikulkulang kanog apo itinapasamak. Natroma siguro mata. Magasamay. Tanakita na kano di dakkel apating ka imbasidag iti ayan ti kapitan ti ferry boat. Imbag no saan nga inalun ti pating ti kapitan. Ay, daytan ti jakam mo. Amangan no dayjay pa'y ti makagapo. No apay ang maikulkulang dayjay aleya. Saan kada si Katimay sa akro iti ferry boat alimnad? Adda ka di mat kabagyam a survivor? Missing ngamin ti kaayan-ayat ti gayam ko. Kasta ka di. Kasi mo ti inana akanayon nga sangsangit. Agmay-may sa ti inana. Idi awanan ni Romy. Awan ka di kabsat ni Romy? Awan. Isungain ka gumaan ti inana apagadalan. Tapno makalungaw damot ko maitirigan. Ay. Apay ka di anapan kayo iti dayji abanda. Ah? Ay, diyak ka mo. Nadadaol kat nga ro ti masakbayan da Romy. Kanti inana. At tuwing ti agduduma a prutas. At dan ka nanta. Ang niya dagita prutas. Diyak mo, noon niya tinaganda. Balang siguro a prutas. Tayo bakir ti isla tinangalaak. Awan ka di nakitam di ta balay ang mabalinta pagkamangan. Awan marod. Mama kakpaikit di. Taulag mo tinakitak. Anya, ang mga nutok kawan datamit dagiti ulag. Anusan ta dito'y sirok ti kayo. May mayat dito'y tanalayang. Narigat, lumasidag tayo dyan kasamakan. Nagrigat ang tiagyan dito'y kanag. Sapay la kuma. Tada maisarong a rescuer dito'y ayanta. Saan ka kumakanayon, analiday anak ko? Ituloy mo lang kati mangisagana itinasaya at amasakbayam. Nagsakripisyo ak. Adi kam agkita kini Romy. Tapno matunoy ko ti arapaap tayo. Ita, nagpukaw mat nana. Saan mo asayangan day ta pa nagsakripisyo? Ituloy mo tinarugyam. Oray ka sa no ti iliw ko kini Romy. Saan ko latalipatan ti arapaap tayo? Ti makaturpos. Tapno makabalay tayo ijidakkel nga isla. Saan ka amaawanan itinamnama? Aginggat saan amasarakan ti bangkay ni Romy? Ibilang tayo palaang asibibiyag. Wen nana, saan pa'y anatay ni Romy? Gaputa awan pa'y nasarakan da abangkay na. Umisan kamot agay yun. Kanayon la Biyernes Santo day tarupam. Jak makaisam, aging ga jak makita ni Romy. Ang mga numaapiktaran ti panagadal mo. Ikarigatang asan ang madadaal ti panagadal ko. Rumpang lang. Saan mo nga ipalubos a bumaba dagiti gradom? Dantani ka nagturpos. Kanayo na kamapan iji opisina ti pantalan. Agpatulong hak. Barang mapandapay kitaan iti daddo mga isla. Amangan no nakadanon da Romy ijay. Saan mat ati panangupay? Ngam itikas di akabayag. Sibibiyag na tayo. Saan mo nabaliksan? Gayam. Masaktan laang tirik na. Sukatan ta ti tinaltal a bulong. Ana itapal di tasakam. Manipod taptapalam. Nagsardengan ti panagsayasay ti dara. Kasano nga amom ang makaagas dagiti arwot. Da kami nga agnana di jay isla. Kasta ti araramiden mi. Awan unay ti mapmapan iti doktor. Makaagas aruot ti usaran mi. Kasano nga muyo dagiti makaagas arwot. Adda kano edi may sa arbalis. Anay sarong iti basit nga isla. Insuro na dagita. Tamayat kano ti ruot ang makaagas. Agyaman na ka. Tadinak binaybayan dito isla. Saan ko ang mairuso kabaybay antipada ka tao? Ore kasano kadakas? Dakasak ka di. Ha? Awan imbaga kakasta. Ay, gayam. Anya nga min tinapasamak. Apay nga data dito eh.
Mas daawak. Awan apulos malagip ko. Imbag ta nagkita ta. Si kakano ti may sa akru itilim na da ferry boat. Sika ni Devora, saan ka di? Among tinagan ko. Kasanong nga mo? Nangagkot inyawag kan kadagiti kakadwam. Anya ka di ti maipay ko kan ka. Kayat ko amaamuan. No apay nga iti adayo ti limnadan ti ferry boat. Ha? Ay, tsaka mo. May sa akla ang akro. Si kakano ti kadwa da Romy ka ni Kapitan. Nagigidan kami ang naglangoy idilim na ti ferry boat. Idi addadakkel adaluyon. Nagsisina kami. Nakapan ka iti isla ang nagkamangan dagiti daduma. Apay nga awanda. Pudno ka di nga day masidag apating ka ni Kapitan. Nakita nga imasidag. Yung husto nga dadakkel adaluyon. Diyan ko nakita no napanandag iti doon. Anya ti malagip mo ang naudi nga inaramid mo. Wano ayan mo iti. Sakbay ang napasamak daytoy. Nakaidak iti kabin. Idi makapuutak. Mas daawak. Tadak iti kadaratan. Adda life jacket ko. Nakita ka nga ron iti medyo adayo. Aputad ti sakam. Milagro ti napasamak. At dapating anang kagat iti sakak. Tidak kaladaluyon tinangyanod kanyak. Kunak no mataya kon. Ngam ti saludsod. Kasano nga adda life jacket ko? Apay nga awan malagip ko. Nakaturog ka. Idi na idong party ferryboat iti dakkal abato. Naabutan ti sikigan ti ferryboat. Kat immunag ti danam. Sakbay alimnad. Imparabaw da ka iti salbabida. Inggalot da ka. Tapno saan ka matinag. Imposible daytoy. Apay adyak na kariing. Nang runa, idimpabado yung kanyak ti life jacket. Balasan ko. Anya ka di ti imbaga ti nakasawom iti opisina iti pantalan. Padasan da kano ti mapan iti daddo mga isla nana. Barang naisarong da ijay. Wen tasaan mo't amay may sa ti isla ijay abanda. Nagiin na si dagmat dagiti isla ijay. Babasit kandadakal. Ang awan ti agnanaod ka dagijay nga isla. Day tatimbagada nana. Iso nga adda kano ibaon da ijay. Iti na ito'y akabayag ti panagpukaw da. Kasanuda nga ta. Adda na kay baga nga ado kano ti balang aprutas kadagiti isla nana. Adda mapan agwanawan a helikopter kadagiti isla. Agyaman na, iti kanayon mo nga ipapan ija opisina ti pantalan ti ferry boat. Balasan ko. Masapul nga ramidak day tanana. Jak makaid na. Aging ga jak makita ni Romy. Puraw day tanapisang kamisletan. Usubon. Apay nga usubak. Naangin dito igit ti baybay. Iti sakaanan ti bantay. Mangala ka iti atiddo ka kayo. Italim ti t-shirt mo iti murdong na. Samo itugkal iti kadaratan. Apay nga aramidak dayta. Tapno amo ti eroplano nga aglabas. Nga adda tao ditoy. Maawata kung tikayat mo mapasamak. Agpaarayat ta. No adda aglabas iti tangatang. Alan, agunay kan. Di ka matulungan. Tadyak makapag na. Anya ti ko na ti kinasaritam. Balasan ko. Adda helikopter mapan agwanawan nana. Kadwak akanayon dito'y tiin na ti Kapitan. Kanayon kami nga agrana dito'y. Iso nga, aramidan da amin akabailan da amang sapul kadagiti missing. Noawan pala ang ti makita ti helikopter. Agpamisa akon para kan ni Romy.
Nana, jak maawat. Jak maawat nga ipamisaan tayo ni Romy. Ngamawahan ti mabalinanta, anak ko. Saan ka di apagrebenganta nga ipamisaan? Anya pa'y dagitis maruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paklay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inagasan ni Romy tinaputad asaka ni Ivan. Babaan kadagiti makaagas a bulbulong, kan root. Nagdamag mat ni Romy kan ni Ivan. Nuapay, anay sadsadda iti dayjay nga isla. Imbagamat ni Ivan tinapasamak. Ngam di na imbaga, ti plano da kan ni Leia kontra kan ni Romy. Kabayatan na, saan ang nagsarday da Devora kan Lisa? Anapan iti opisina ti ferry boat para iti update ti panagbirok da kada Romy. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Biyaga, iti isla. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. No awan pa'y laang ti makita ti helikopter. Agpamisa akon para ka ni Rome. Nana, jak maawat. Jak maawat nga ipamisaan ta ni Romy. Ngamawan ti mabalinanta, balasang ko. Saan ka di apagrebenganta nga ipamisaan? Sapay ko ma, tamayat ti banagan ti ipapan ti helikopter, Nana. Tilaeng kaasi ti apo, tinamnamaag, balasang ko. Wen, Nana, kanayon ko nga'y karkararag. Ngawan ko matidakas anapasamak ka ni Romy, Nana. Day tamo ti karkararag ko akanayon, balasang ko. Kaduam ka di mapanagla ko ijay dakkel nga isla ni Lisa, bakit? Nabayag asaan anap-napan. Manipod sapsapulan da ni Romy. Sapay ko mata masarakan dan. Nasa umot ni Deborah, helikopter kano ti aramatan da nga agwanawan kadagiti isla. Mabibit nga agpwesto no helikopter. Nubang ka, mabayag. Imbag kano takadwa ni Deborah ti ina ti kapitan ti ferryboat, akanayon amapan iti opisina ti pantalan. Rumbang asapulen da. Ta empleyado dati kapitan. Kan pasahero damat ni Romy. Ngam na masapulan dati kapitan, adda investigasyon ang mapasamak. Una, taapay anapan ijay ti ferryboat. Kat saan mat nga ijay ti ruta da. Day tanga road ti dakkel asaludsod. Ada ka di update? Iti parang sapol da kadagiti misi. Maudi ari medyo. Helikopter ti napanagwanawan kadagiti isla. No idipay ko mga inaramat da ti helikopter. Isungarod gayam. No saan kami siguro akanayon amapan iti opisina da. Jak amo, no ikanda pa iti importansya. Imbaga, takanayon mo nga si kasuan. Rumbang ngamin akitaan da amin nga isla. Iti aglawlaw. Naimbag. Talagpatulong da iti helikopter ti militar. Mauding agpay so day ta remedyo.
No di dala ta masarakan. May bilang at talagang awandan. Iti dayjay ngamin akabayag. No iti taaw ti ayanda. Ay, awan at talaga tinamnama. Malaksid no nakapanda iti isla. Malaminak meten. Manditirik-nak. Anya, amangan numang ruging ag-infeksyon ti sugat mo. Awan nga ti antibiotic dito isla. Urayak ka dito ipapatay ko dito eh. Gapo iti sugat ko. Mabit lang, dapan-dapan ka. Nunabara ka ako nam. Apay nga ron malamin ka. Mangrugin na bumara ka. Infeksyon ti sugat daytan. Imbag no saan atita no dayta. Kasano ako matayak ka din dito eh. Di kagdanag. Tainak mangkita iti makaagas aruot. Tapno bumaba ti pudot mo. Ang awan mat kaldero apang ilambungan iti ruot. Apaglabar mo kuma. Anya ti aramidem. Kapilitan na pitpitan. Titubog na ti isapsapukan ka. Papanam ka de, agdardaras ka mo. Diyak makaid na. Natagtagainap ko nga agpapaarayat ti anak ko. Si Bibiyang paingata. Iso ang natagtagainap mo, ta iso akanayon ti adda di ta panunot mo. Agkalma ka ngamin, patib ka ron ti pakinakam mo. Nagrigatan ti kastoy. Mapukawan na ka din iti kakaisuna nga anak. Anyangay nga rood, no iso ti na ituding ama pasama, Lisa. Saan la kuman na nagbirbiro kiti trabaho na? Ay, kasjay lakat nga rod tinapagtang na. Awan ti makaam mo, akas jay ti mapasama. Linapdak la kuman, idi nagpakada. No amu tayo la kumati sumaro na mapasama. Di amu tayo mo't asakbayan, wanuliklikan ti saan anasaya at apagtang. Nakaturog ti kapitan. Nga magpigpigar ka. Delikado da ito yan. Urayan na ka dito ipapatay na dito na isadsadan ni nga isla. Uy. Pakawanan nak. Jaking gagara. Pakawanan nak. Agsasaw ang nakaturog. Ringag. Kapitan! Kapitan! Agring ka! Uy. Oh, atoy. Uminom kayo iti tubog tinyog. Mayat dayta apang pababa iti podot. Nangalami tinyog. Uminom kayo kit din. Tapno bumaba ti podot yo. Agyaman nak. Nangalam ka di tinyog. Iti panagbirbiro ko iti makaagas abulong apangagas ko kan ka. Nakakita iti puong tinyog. Dayjay, ingkarigatak nga inuli. Natayak siguro dito eh. Nawan ka kadwak. Pakawanan na ka. Ne, pakawanan. Anya ti basol mo, kapitan. Sika tinaudi akadwa ti anak ko. Pangaasim ta ibagam kanyak ti husto anapasamak. Apay asaan nyo akadwa ti anak ko itinagkamangan nyo nga isla. Kunana, idi maitidak ka na daluyon. Nagsisina kami kada Kapitan Ivan. Mas daawak ngamin. Nalaingmat nga aglangoy ni Rume. Hanggang apay asaan anakadanon iti isla anagkamangan yo. Ha? Eh, kung amin nana, nakaturog. Anya, nakaturog. Anya ka diti sasawumon balasang ko. Ha? Ay, anya ka din tinaibagak. Ay, napasensya kayo nana. Saan nga agsusurot ti bagbagak. Nang runa ta under investigation na.
Anya nga tanti na pasamak iti anak ko. Sapay na ko ma, tamasarakan damay asibibiyag. Apay may kulkulang ka iti nagtugawan. Ah? Si kamanan? Pingada ka manan dito eh. Pagdamagan na kadimanan. Nagado kayong agdamdamag. Kapilitan asikat ti pagdamagan da. Tanay bagam asikat ti kadwa dagiti dua amising sakbay ang nagpukaw da. No di na magda kumaiti na minsan. Huston. San matadakas no pagdamagan da ka no awan basol mo? Pabalod ka di. No maduktalan nga dabasol ko. Apay akas la guilty ka. Ada ka di rumbang amaamuan? Kanayon ngamin nga dagdamag kanya. Saan ka maan ano? No lakatawan basol mo. Ngam no adda pa kay naigam iti pasama. Iso, agdanag ka. Naggapo ka man ni opisina ti ferryboat ti pantalan? Wen tatang. Ngam nadlaw ko akas la guilty di agnagan iti Leia. Kasla da ilimlimad na. Ne, anya ko mga iti ilimlimad na. Day tati kayat ko adoktalan. Ang mga no adamat kit di pa kay naigan na itinapasamak. Kasano ko mamadoktalam dayta? May saka lang nga babae. Saan yo alalaangan ti babae, tatang? Maaramid mat ti babae, ti maaramid ti lalaki. Imbahag ta nagsabat ta dito'y dalan, balasak ko. Ada ka di ibagayo, nana? Masurunak iti imbagaday jay aleya. Anakaturog kano ni Romy di nagsisinad ha ijay tao. Kasano ko maanak katurog? Katlimnad nga ron ti ferry boat. Jakman ammo iti dayjay aleya. Nalaing mat nga aglangoy di anak ko. Ay, saan nga agsusurot ti ibagbaga ni Leia? Kastamat tinadlaw ko, nana. Kasla guilty. Tano sumungsungbat, kat defensive ti panagsungsungbat na. Iso asaan da apalubusan nga umadayo ni Leia. Ado pa'y ngamin kano ti kayat da maamuan kan ko, ana. Maipapan iti ilalanad ti ferry boat. Ijay pantalan ti pagtrab-trabahuan na. Tawan kat nga ron ja ferry boat a pagtrab-trabahuan na kas crew. Kasta ka di. Isugayam akanayon nga adda ijay, numapanak ijay pantalan. Masapol ko ti danam. Makaginawa no makainom akitiado. Mabit lang nga rod. Tainak manan umuli itinyog. Tapno bumabati gurigur mo. Adayo ka di dito iti ayan tinyog. Saan mo tunay? Ngamday talaan. Nasamok ti dalan. Imbaglakit din. Tada nakitam apoon tinyog dito eh. Kat awan mo't kabalbalayan dito eh. Amangan no nagpanawan da ito nga isla. Adayo ngamin iti tsindaan kan pagadalan. Nalabit akasta. Taado mo't ti prutas dito eh. Una, oray kas kasano. Agbyag ta, babaan ka dagiti prutas. Kadwaan naksamangipan ka dagiti ikan iti tiyendaan, lakay. Medyo ado ngamin tinakalapam ita. Alangarod, tadamot inakgatangan ni Jacindaan. Nabayagan ajak na panijay. Ang mga nunayalis ang ti tiyendaan, adi mo payam mo. Iso nga rod nga umayak met. Kaduan ka ngaglako. Kakaiso na ang makabagkatak pa itinadagsen. Ala, inta nga rudon. Tapno maitarimaan ti awit ta iti pakailuganan na. Kastam kadilatan. Ha? Nakabida ngakbot ngagpay sugayam anag kapoy di banyo. Ay, si kantumot nga minalaklakayan. Mala, yung kakatagpaluse. Wakan subject ta ita. Ada ka di papanam? Mapanak ta ijay tiyandaan. Inakitaan ni nanang. Ang mga no kasapulan na titulong.
Umayak mat, tadagatangok ijay. Inta nga Rodan, tapno makasubli ta adagos. Adapay klase tayo ton madamdama. Sapay no makalagip ni maestro kat kumaro. Sumrak adagos. Uray sa magmamano pa'y aminutos. Datayo matkit iti mayranod no kasjay. Nalaing ba't nga gisuro? Sa bagay. Ala, inta nga Rodan. Nay, ada kayo mo dito tiyandaan, anak ko. Ibay kayo mo, iti kaklase. Wan nana, nakalako kayo ka din? Intulod ni tatang mo ti sumagmamano anabati, di pwesto ti may nga agritritel iti ikan. Itaman pa'y akadwayo ni tatang. Nakalako kayo adagos no kasta. Dua kami ngamin ang nag-deliver. Iso anapartak kami ang nakalako, anak ko. Nasayat nga rod no kasta nana. Kunak no saan kayo pa'y nakalako to may kayo tulungan. Mayat gayam no kadwak ni tatang mo nga umay aglako, anak ko. Urayek ko man ni tatang. Ngam dandani mo tunti klase mi na. O sige, mapan kami pa'y. Ala anak ko, agangad kayo ah. Wan nana. Sige, panawan da kayo nga Rodan. Ni, apa yung kapitan? Anya ti marik na? Malamin ako na Awan mat nga rod ulas anapos kol dito Sige, tainak mangala itinanggang abulong ti saba. Isun ti pagulas mo. Tapnusan ka unay amalamin. Nagwigatan na yati kastoy. Awan lakat lumabas ang helikopter rin. Kapitan, mangmangag mo ka di dayjay. Helikopter dayjay. Ingkalaan ti intugkal mo akayo nga dapuraw akamiseta iti murdong na. Iwasawas mo. Tapno makita da ka. O sige, inak nga ron iwasawas ti kamiseta. Sapay na kuma. Tanda makakita ka da kami dito Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Ti paggibusan, ti seryetay ita alawas ang napauluan. Biyag, iti isla. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.